Kòrsou Bonochi, Ami ta Tiaisa de Palm i mi ta yama boso bonochi na nòmber di Gobièrnu di Kòrsou. Durante di e seri di programanan aki nos ta ban duna boso informashon den Ministerio di Salubridat Públiko, Medio Ambiente i Naturalesa, kende Minister señor Jacinta Constancia ta enkargá kuné. Boso lo haña informashon di kon e ministerio aki ta organisá i ta funshoná, Kiko ta tur e produkto e servisionan ku e ministerio aki tin di ofresé i ken ta e minister na kabes? Ministerio di Salubridat Públiko, Medio Ambiente i Naturalesa mester perkurá pa e kalidat di kuido aki na Kòrsou ta unu di haltu i tambe un protekshon óptimo pa nos pueblo di Kòrsou. Den ministerio aki tin diferente departamento i servisionan ku ta kai bou di dje. Un di e departamentonan aki ta e departamento di Dierenbescherming. Dierenbescherming su mishon ta pa garantisá aki na Kòrsou ku nos ta kuida nos animalnan i pa duna nan e kuido i e protekshon nesesario pa asina nos por garantisá ku nos animalnan ta keda salú. E departamento aki di Dierenbescherming aki tin diferente otro servisio ta hasi, manera e servisio di ambulans, diferente fundraising pa ku kuido di nos animalnan, tambe tin e dierenasiel i tambe ta duna prevenshon di kuido i maltrato di nos bestianan. Dia kuater di òktober último tabata Dia Internashonal di Bestia i ta pa e motibu aki nos ta ban dediká un tiki mas atenshon riba dierenbescherming i dierenasiel di riba tur e trabounan ku nan ta hasiendo i dikon ta importante pa nos stima nos bestianan. Na dierenasiel ta ofresé siguiente servisionan, manera laga sterilisá kachó òf pushi na asil, yama duna keho na 465 4300, Por yama pa pidi konseho o hasi pregunta, ta ofresé sterilisashon den barionan, ta duna informashonnan na skol, ta rekohé e bestianan i kuida nan pa nan por keda adoptá, ta duna e kachó i pushi un di dos oportunidat. Na Dierenasiel tin un kantidat di 20 persona ta traha, 12 ta boluntario i ocho ta empleado. Dierenbescherming tambe ta un dje fundashonnan ku ta risibí supsidio di gobièrnu di Kòrsou kual direktamente ta kai bou di Ministerio di Salubridat Públiko, Medio Ambiente i Naturalesa. Durante di un bishita ku Minister señor Jacinta Constancia a realisá, a duna di konosé su satisfakshon pa e trabou ku e Dierenbescherming ta hasiendo pa bienestar di nos animalnan i tambe a bisa ku por sigui konta ku e sosten i e fondonan nesesario pa keda garantisá ku nos bestianan tin un mihó bida aki na Kòrsou, kual ta un parti hopi importante di nos medio ambiente i naturalesa. Dierenasiel ta ofresé diferente servisio na nos komunidat i un di nan ta informashon i tambe edukashon na nos skolnan. Señora Zaida Siliey, kende ta un inspektor, a konta su eksperensia di su trabounan ke tin ta hasi. Ya, e prosedura ta un klacht ta drenta sea via telefon òf via email. Anto mi ta chèk e klachtnan esnan ku tin mas. Prioridat, sí, ta bai promé. Anto mi ta trata pa handle tur keho sí mas lihe ku ta posibel. Dus na momento ku un keho drenta mi ta bai ter plaatse, mi ta tuma nota di e situashon. Anto mi ta wak si tin un doño di kas, doño di e bestia te na e momentonan ei pa mi papia kuné pa wak kon nos por hasi remediá e situashon. Bon, over het algemeen e ta bai over di maltrato di bestia. Maltrato no únikamente bo tin ku komprondé bou di dje un hende ta bati su bestianan, pero simplemente ku bo kue un kachó un kachó mará na un kadena kòrtiku ya ta un maltrato kaba. Lei ta preskribí ku e kadena mester ta mas òf ménos tres meter largu pa e kachó por move libremente den su den e bisindario. E mester tin awa. Hopi esensial, kuminda sufisiente. Nos hopi bia tiende ta duna kuminda un bia pa dia, pero ya un kachó grandi por want'é, pero un kachó mas chikitu mester di mas kuminda mas ku un bia pa dia. Kachónan na kadena ku no tin kouchi. Lei ta preskribí ku fuera un kachó ta na kadena e mester tin un kouchi pa asina e por ya biba ku e naturalesa. Dus e solo, sigur e awaseru den e temporada ku nos ta awor aki. Bo ta haña tambe hopi kachónan ku tin e problema di karpata ku sarna. Tambe ta kai bou di maltrato pasobra nan ta djabi pa mañan e sarna ta bini anto blow out rònt su kurpa. Ke mende tur kos mester wòrdu di hèndel na e momento eksakto, anto ya asina bo ta haña ku e kos no ta bai for di man pa e bai kai bou di maltrato. Ta p'esei nos ta bai. Na momento ku un hende yama mi so hopi bia ta bisiñanan ta yama pa otro of un hende ta pasa di kasualidat e ta mira un situashon e ta yama. Enton nos ta bai pa konsientisá kon e mester ta. Nos ta haña keho over di tur sorto di bestia, galiña, porko, buriku tambe hopi. Dus tin diferente, no nesesariamente ta pushi ku kachó si. E situashon mester ta hopi erg pa na e promé momento ya bo ta kita un bestia òf bai over na duna but. Ok, laga nos bisa m'a bai un situashon awe, m'a nota un kos ku no ta no ta normal pa nos, no ta korekto. Anto bo ta sali bo ta papia promé. Bo ta papia, si, si, rapòrt ta wòrdu traha. Esei e persona ta wòrdu pone na altura di dje tambe. Anto mi ta bis'el tambe ku mi ta bini bèk pa wak si e afspraknan ku nos a traha ku el a kòm nan na. So esei ta hopi belangrijk. Anto follow ups ta sigui, mi ta bini, ya, mi ta bisa precies despues di un siman òf dos siman mi ta bini onverwacht. Anto mi ta wak si tabata tin kambio na e situashon. Si ta tin kambio e persona ta un pluimpje tambe si. Follow up ta sigui riba dje tambe pa wak si el a sigui hasié bon. Pero na momento ku e follow na follow up blijk ku tòg e hende no a hasi loke nos a palabrá, e ta haña un waarschuwing. Anto si mi bin un di tres bia nada no a sosodé, mi ta bai over na tuma e kachó òf e pushi den un kaso asina. Anto ya e persona ta enfermá. Mi ta fungi komo polis ekstraordinario den e kaso aki riba e tare riba e tereno di dierenbescherming. Dus tur loke ku tin te maken, tur loke tin di haber. Ku maltrato di nos bestianan. Mi ta wòrdu asistí, laga nos bisa si den un kaso ku mi no por yega na un komprondementu ku doño di un òf otro bestia, mi ta hasi un petishon riba personal di SKS, anto nan ta yuda mi pa nos kaba di hèndel e kaso. No, nan no ta resistí. Mi ta kere e tur hende ta mester ta eerlijk i konsiente pa ku su mes te na ki grado e por kuida su bestia. I si esei di un òf otro manera no por mas, mi ta kere. Ta bon ku nan lo duna nos e bestianan pa nos yuda nan trese nan bek riba pia i buska un otro doño ku por sigui ku e kuido manera mester ta. Afsprak, hopi bia no ta wòrdu traha promé òf ya nos bisa dependé e kaso. Pasobra si ta si ta un hende bèl bisa beivoorbeeld mi bisiña tin un kachó na un kadena kòrtiku. Bo por traha afsprak e bisiña promé ku bo bai. Ke mende ta na momento ku bo bai bo ta wak si tin hende na kas. Si resulta ku no tin hende na kas, mi ta laga un karta atras ku mi a pasa ku number di telefon ku nan por tuma kontakto ku mi bèk. Den sierto kasonan nan ta hasié, den otro kasonan nan no ta hasié. Anto ya mi ta bolbe bai bèk pa wak si mi ta haña hende na kas. Ya nos ta yega na un akuerdo, si, mi ta yega na un akuerdo kuné, sea mi ta bai ke bes di momento ei òf mi ta traha afsprak pa mi bin busk'el despues. Na momento ku mi bini paden kuné, e ta bai den un sistema di kuarantena ku nos tin na Dierenasiel Ariba, pasobra no ta asina ku bestianan djafó ta drenta asil mesora. Ke men a bai den un sistema di kuarantena kaminda dòkter ta bai bai wak nan, wak si nan tin un òf otro malesa ku mester wòrdu kurá promé òf nan mester haña un òf otro tratamentu, remedinan beivoorbeeld kontra karpata, bichi, sarna, anguanan kontra sarna. Nan ta wòrdu behandel ariba promé, to na momento ku nan ta bon di salú nan ta bin abou den asil kaminda nan por bai den nos opvanghokkenan ku nos tin akinanan. Nos tin un kantidat di diesocho. Anto akinan hendenan por bini admirá nan anto tuma e desishon pa adoptá nan. Por e bestianan por wòrdu tresé di nuebe or entre nuebe or ku diesunor di meinta akinan nan. Anto bo ta paga algu. Si. Momento mi ta tresé anto tur e proseduranan. Si, e prosedura ta sigui normal. Ke mende en bes di ami bai busk'el nan e ta wòrdu tresé akinan pero e bestia ta bai den kuarantena mesun kos anto e prosedura ta sigui te ora e yega akinan nan serka nos. Dus e un persona ta bin gewoon, e ta bisa ya mi kier a adopta un kachó of un pushi, nos ta indik'é na kua di e kouchinan e por bai wak, pasobra ya nos tin e sistema di penshon tambe, penshon no gusta nèt un un bestia ku no ta di nos, anto e ora ei nan por nan por wak un ku nan ta gusta anto nan ta nan ta paga un fee p'esei tambe nan ta bai. Nos tin e parti di penshon akinan den Dierenasiel ku laga nos bisa na momento ku un hende ta bai afó ku fakansi, E no por take care di su bestianan, nan ta trece nan. Tambe por ta wende ta bezig cu verhuizing, nan ta trece nan un par di dia, enton despues nan ta wordo busca bek. Wende ta por bel of e ta bini kinanan, enton e ta haña informacion cerca mi otro coleganan di cuanto e tin cu paga pa dia, kico tur e mester, e bestia mester tin, pasobra hopi bia nos ta exigi un doktersverklaring, ya, un gezondheidsverklaring, dus cu e bestia ta bon, pasobra di mes nos no ke pa e bestia bini kidenan. Haña un of otro malesa of bini ku un malesa anto pa pega nos kachónan ku si ta bon. Dus esei ta un eksigensia di nos, un gezondheidsverklaring. Si nos tin tambe servisio di sterilisá bo bestianan, pasobra ya esei ta un di nos metanan pa tene e poblashon di pushi i kachó mas den balansa posibel. Dus nos por sterilisá e bestianan akinana. Tambe nos ta duna voorlezingen na basisscholennan. Si tin un òf otro instansia. Tambe nos ta hasi esei, mi ta kòrda ku den pasado nos a, òf un otro kolega di mi a duna na GOG, dus esei tambe ta posibel. Anto tambe e parti di sterilisashon den bario, esei tambe nos ta hasi, si. Mi ta kere e ta bini tambe dor ku manera mi a bisa awor nos ta duna informashon na skol, dus e muchanan ta bira mas konsiente, anto bo ta haña ku nan ta hala orea di nan oudersnan tambe, so esei tambe nos ta mak mei kuné, dus esei ta bon. Nos ta parti pamfletonan den barionan, nos ta sterilisá grátis den barionan. Kiba nos a kue por ehèmpel un par di luna pasá Koraal Specht kompleto. Asina nos a hasi tambe den área di Bandabou i tambe den área di Boki Samiko i Andoret. Kimen i tipo di di akshonnan asina ta bai keda bini pa ku otro barionan. So tin ora bo ta ku por ta ene no por bini te akinan òf ya, ounke ku nos mes ta duna e servisio di buska bestianan tambe pero hopi biaha nan no sa. Dus Nos ta kue trata na kue bario pa bario i asina nos por haña un dado momento ku henter Kòrsou a yega na beurt. Ke vooral den e temporada aki ku ta hopi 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 kalor, kòrda tuna bo bestianan awa, zòrg pa nan tin awa tur dia, sufisiente kuminda. E temporada kalor aki ta trese kuné tambe overlast di karpata. Ke mende si un hende no sa kon pa e handle ku e situashon di karpata e por yama libremente kinan na Dierenasiel na 465 4300. To e nan nos ta duna nan tur informashon tokante di karpata, kiko mester usa pa baha e e pes di karpata ku tin den temporada aki, kiko pa baña nan kachónan kuné, ki sorto di anguanan nan por usa tambe, so esei tambe nos tin anguanan kontra karpata. Dus karpata eigenlijk ya no ta un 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 malesa mas ku bo tin ku sali for di bo bestia p'e, pasobra tin diferente kos ku bo por usa ku ta aliviá e bestianan di karpata.